puede rugir como una fiera. Bienvenido al nuevo capítulo de la leyenda Z. La Kawasaki ZV-500 no llegó para pasar desapercibida. Llegó para romper esquemas en la ciudad y más allá. Con un diseño afilado, agresivo, inspirado en la filosofía Tsugomi de Kawasaki, esta Naked te grita con presencia. Hazte a un lado, ahí va una bestia compacta. Motor bicilíndrico de 451 centímetros cúbicos. 48 caballos de pura precisión japonesa. Respuesta rápida y una agilidad que parece telepática.